las maniquíes, seres raptados de un instante de la vida, se nos nota cansadas, tristes, tensas, aburridas de vestir a la última, de hacer como si, de poner la mueca de estar de vuelta, de morir de lo nuestro, disimularlo y seguir de pie en las interminables tardes de los domingos. Ya casi me obsesiona qué hace una mujer como yo ahora, qué hace una mujer después de su papel, después de ser tan fiel, después de tanta hiel. Me interesa saber qué hace una mujer cuando está sola, si ponerse a coser hilvanando el ayer, si ponerse a beber inventando otra sed, si ponerse a perder apostando otra vez. Me interesa saber qué hace una mujer cuando se agota. Mamá, yo no quiero ser princesa de las que se quieren casar. Que mamá, yo quiero ser alguien y compartir el temporal. Mamá, yo quiero ser primavera. Mamá, quiero ser ola del mar. Que yo quiero que alguien me quiera y yo no quiero ser cajera de esta última ciudad. Por las noches, mamá, que me saquen a bailar, que yo quiero sentirme aire, que yo quiero ser de verdad, que yo quiero sentirme aire, que yo quiero ser de verdad. Hay una mujer sentada en una oficina del INEM. Lleva gafas de sol negras y sobre sus piernas cruzadas reposa una carpeta verde. Las manos de la mujer juguetean con un pequeño papel en donde viene anotado el número de su turno. La mujer que está sentada en la oficina del INEM piensa que aquello se parece a muchos sitios. El papel con el número de su turno es exacto el que le dan en la carnicería del supermercado. Las filas con los asientos de plástico son idénticas a las del ambulatorio. Y la mujer que está en el puesto de información tiene cara de decir en cualquier momento: ¿patatas Whopper Coca-Cola? Hay una mujer sentada en una oficina del INEM. La mujer sonríe interiormente porque se imagina saludando a las paradas de los autobuses. Al fin y al cabo, ella se ha convertido en una parada más. También piensa en las paradas cardíacas y en las respiratorias. La mujer sabe que hay muchos tipos de paradas.
Hay una mujer parada, sentada en una oficina del INEM, pero su corazón trabaja, su corazón no para de trabajar. Los corazones de las mujeres paradas trabajan día y noche. Sobre sus piernas cruzadas reposa una carpeta verde con toda la documentación sobre la extinción de su contrato. En su despido alegan causas objetivas. Esto significa que la empresa no tenía medios económicos para sostener su puesto de trabajo. También lleva una carpeta roja en el fondo de su pecho con toda la documentación sobre su desamor. Pero aquí no hay causas objetivas. Su despido fue totalmente improcedente, porque aquel que la abandonó la sustituyó inmediatamente por otra mujer. La mujer que está sentada en la oficina del INEM adoraba su puesto de trabajo y ha renunciado a cualquier tipo de indemnización por parte de la empresa. La mujer también adoraba el puesto que ocupaba en el corazón de su amor, pero no ha renunciado a su indemnización por parte de la vida. Su corazón no para de trabajar. Los corazones de las mujeres enamoradas trabajan día y noche. Si es necesario, está dispuesta a demandar al mismo Dios, porque no hay nada más injusto que una mujer abandonada. Una mujer abandonada es una mujer muerta. Y cuando una mujer muere, no se puede hacer nada, ni siquiera enterrarla. Una mujer abandonada está sentada en una oficina del INEM. Lleva gafas de sol negras y sobre sus piernas cruzadas reposa una carpeta verde. También lleva una carpeta roja en el fondo de su pecho. Ellas son las que un día marcharon rumbo no sé dónde. Son las que dejaron cajones de sueños, un columpio vacío. Son las que vieron su historia interrumpida, las que abandonaron, no por gusto, amistades, escuelas, barrios, las desarraigadas. Mujeres de intensa mirada que hurgan en el pasado buscando respuestas y miran hacia adelante construyendo futuro. Son las que solo con una maleta y 3 libros fueron forjando caminos, haciendo suyas lenguas extrañas. Mujeres fuertes, hechas de roble, hembras altivas de roja sangre. Son las que llevan cicatrices en la piel y en el corazón, pero que han sabido zurcir sin que se vuelvan a abrir y sangrar. Son las mujeres de roca, de una raza casi extinguida, que nos desvelan secretos de la historia. Son hechas de tierra y canto, huelen
a Madreselva. Sus lágrimas son de sal, caen al mar. Son las que un día perdieron la inocencia por culpa de imbatibles águilas. Mujeres de roca candente y antigua. Son las que hoy siguen creando caminos, tejiendo redes solidarias. Mujeres indomables, amigas del viento, mujeres de roca, mujeres fuertes. Somos locas rebeldes, locas de estar vivas, locas maravillosas, estrafalarias, floridas, ovejas negras, descarriadas sin remedio, vergüenza de la familia. Piezas de seda fina, amazonas del asfalto, guerrilleras de la vida, locas de mil edades llenas de rabia y gritos, buscadoras de verdades, locas fuertes, poderosas, locas tiernas, vulnerables. Cada día una batalla, una norma que rompemos, un milagro que creamos para seguir siendo locas solas, tristes, plenas, mujeres locas, intensas locas, mujeres ciertas. Llevo el corazón capaz de lluvia, ocurre de febrero con sus alas y el tiempo vital nos puso juntas las manos. Entonces, tú también me ves así. Tú también me ves fuerte. Porque le echo cayena a la comida. Porque bebo como un hombre que bebe mucho. Porque me ha dado el cuerpo y el cerebro. Porque he parido a cuatro patas como una hembra en su guarida. Porque ocupé Londres, porque he hablado en público y he lavado y vestido a mi madre muerta, porque me he rapado el pelo y lo he teñido de amarillo, porque he dormido sola en el monte y he puesto a conversar mi oscuridad con la oscuridad de fuera. Así que tú también me ves fuerte. Serás de los que te sorprendas el día que me desplome.
Insistirás en que nunca me viste dar una señal de debilidad o abatimiento. Te equivocarás como todos y no podré culparte. Toda la vida llevo apoyándome en esta fama de fuerte. Solo yo sé que la fama camina sobre muletas podridas. Nos envolvemos en capas como esas matriuscas, intentando esconder lo que somos, protegiéndonos de todo, de todos. Hartas de golpes, de zonas en las que falta color, vamos construyendo nuevos armazones, falsas apariencias. Pero ahora que te acercas a mi yo minúsculo y escondido, quiero que sepas que dentro de la última muñeca solo encontrarás un papel que dice: cuidado, frágil. El hombre más pobre del mundo es una mujer. Peruana, africana, india, quizás una mujer campesina. Una mujer que fue violada por el primer marido, embarazada una y otra vez, explotada durante el embarazo, olvidada durante la lactancia y el parto. Una mujer que cortó el cordón umbilical con sus propios dientes, que a los 30 se quedó sin marido, sin pelo
y después los hijos, uno por uno, la olvidaron a la vera del camino. Una mujer que murió y no fue enterrada, cuyo rastro se perdió sobre la arena. Una mujer que ni siquiera es un viento. Una mujer de quien no queda ni huella. Solo un eco sordo, un resentimiento negro sobre la tierra. Así, así es su sentir, así, así. Así, así es su color, así, así. Así, así es su latir, así, así. Así, así tus pechos son, así, así. El pecho miraron, tan sagrado y maternal, así, así. Otros lo erigieron como símbolo sexual, así, así. Políticamente, emblema de libertad, así, así. Y a la economía, alta renta sablera. Así, así es su sentir, así, así. Y Dios me hizo mujer, de pelo largo, ojos, nariz y boca de mujer, con curvas y pliegues y suaves hondonadas. Y me cavó por dentro, me hizo un taller de seres humanos. Tejió delicadamente mis nervios y balanceó con cuidado el número de mis hormonas. Compuso mi sangre y me inyectó con ella para que irrigara todo mi cuerpo. Nacieron así las ideas, los sueños, el instinto. Todo lo hizo suavemente, a martillazos de soplidos y taladrazos de amor. Las 1001 cosas que me hacen mujer todos los días, por las que me levanto orgullosa todas las mañanas y bendigo mi sexo. Las cosas hermosas. Teme al aeropuerto. Teme ser una pluma. La niña corre tras el avión, salta y se la lleva el viento. La niña es una pluma, marcas de dedos, y decide no morir. Amor pluma, niña nadie. Niña pluma, niña vuela,
niña nadie, memoria y aire. Entre ella y vos, una plúmbea navaja acredita lo inestable, da fe a lo volátil, consiente lo que fugaz a la memoria baila y brilla, cordón sin mano. Entre ella y yo, una niña nadie. En la sombra, una niña pluma se abre camino. Las pinzas aprisionan el viento, saliva rosada en lengua de trapo. Nadie vuela con la boca llena de palabras y espera la nieve que la prendan sus sílabas de la fuente a la garganta. El tiempo no la crece, ni hay verdugo para tanta primavera. Como un barco en el cielo, la pluma disiente de cualquier gravedad que la invoque al suelo. Niña nadie, vuela, sal por la ventana y acompaña